Ha'u-nia respeitu, Sua Exelénsia, Señór Ministru da Prezidénsia do Konsellu do Ministru, mak ha'u respeita. Sua Exelénsia Vise-Ministru, mak ha'u respeita. I ba Prezidente Konsellu Imprensa, mak ha'u respeita. Ba Señór Prezidente CNC, mak ha'u respeita. Tinan 47, ita hotu ne'ebé marka prezensa iha fatin istóriku ida-ne'e. Hamutuk hodi fó onra no lembra hikas ba kotuk iha loron 16 fulan Outubru 1975, ita-nia jornalista australianu na'in-lima ne'ebé mak mate duni iha fatin ida-ne'e tanba okupasaun brutalizmu mai husi Timor-Leste, husi tropa Indonézia. Bainhira jornalista na'in-lima ne'ebé halo hela sira-nia knaar hodi halo kobertura ba gerra 1975. Tropa militár Indonézia kaer sira iha fatin ida-ne'e hodi halakon sira na'in-lima nia vida. Ne'e mak ohin loron hamutuk ida-ne'e hanaran, fatin ida-ne'e hanaran hikas Balibo Five. Ha'u-nia korajen boot ba família matebian na'in-lima ne'ebé karik ohin loron marka prezensa mós iha fatin istóriku ida-ne'e. No ha'u-nia onra boot ba sira na'in-lima nia dedikasaun hanesan jornalista estranjeiru iha Timor-Leste. Sira na'in-lima nia esforsu hodi pasa informasaun ba rai-liur no mundu internasionál katak funu 1975 akontese duni. Ho okupasaun husi militár Indonézia, halo ema barak lakon nia vida, uma no sasán hotu. Ita mós agradese ba família matebian na'in-lima nia tulun hodi fó onra ba sira na'in-lima nia mate liuhusi governu Austrália no família matebian na'in-lima hodi halo renovasaun hikas ba Hotel Balibo Five. Sai fali sira-nia mate mak ohin loron ita hetan liberdade. No ida-ne'e husu ba jornalista timoroan sira katak imi-nia papél hanesan jornalista importante tebes. Hasoru situasaun oioin iha tempu di'ak no tempu difisil. Partikularmente iha ita-nia rain ne'ebé foin mak hahú nia dezenvolvimentu. Média nia papél importante bele fó informasaun klaru no loloos ba públiku, ba komunidade sira iha área. Katak governu halo programa oioin iha suku no aldeia laran iha munisípiu Bobonaro sira, iha munisípiu Bobonaro. Liuhusi imi-nia matenek no badaen maka ema hotu atau públiku hotu bele asesu ba informasaun, tantu iha rai-laran no rai-liur. Tanba ne'e, nafatin enkoraja ita-boot sira-nia aten-brani hodi fó informasaun ne'ebé kredivel ba públiku. Hanesan Prezidente Autoridade, sei esforsu nafatin hodi servisu hamutuk ho governu sentrál hodi haree dezenvolvimentu sira iha área istóriku hanesan Balibo. Bele halo dezenvolvimentu ba fatin istóriku sai fatin turístiku ida ne'ebé furak hodi bele atrai turístiku internasionál no nasionál mai vizita iha munisípiu Bobonaro. Ho nune'e bele fó ekonomia, rendimentu ba ita-nia populasaun no taxa ba ita-nia munisípiu. Ikusliu, ha'u-nia dezeju no boa susesu nafatin ba imi-nia knaar hanesan jornalista ohin loron, hodi hatutan nafatin sira na'in-lima nia obra iha ita-nia rain Timor-Leste. Obrigadu. Deskulpa, nakukun ona, matan mós haree la moos, be agora ita araska la halimar. Obrigadu wa'in ba Señór Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro nian, mai ita basa liman dala ida tan. Exelénsias no señór sira hotu, tuirmai konvida ho respeitu membru Konsellu Administrasaun CNC ninian, Señór Sisto dos Santos, atu hato'o ninia breves palavras. Halo favór, Señór Sisto. Obrigadu wa'in ba moderadór. Ba dahuluk, ha'u-nia hakru'uk boot ba família tomak ne'ebé mak lakon sira-nia ema ne'ebé mak ita hadomi, tanba de'it lia-loos ne'ebé mak daudaun ne'e ita goza nia liberdade. Ba dahuluk, ha'u-nia respeitu aas ba Ministru, Sua Exelénsia Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, postu no líder komunitária ho família tomak, Prezidente Konsellu Imprensa, Diretór Ezekutivu Konsellu Imprensa, ba Komandante PNTL, Na'i veteranu, veterana, ba ekipa CNC, no mós ba ita hotu. Boa noite. Prémiu Maria Goretti Joaquim. Nu'udar prémiu ba pás. Hanesan meius ida ne'ebé atu memorializa jornalista no ativista direitus umanus hirak ne'ebé mate tanba halo sira-nia knaar iha pasadu no hakarak dedika sira-nia an hodi hetan lia-loos no alerta lia-loos ida-ne'e ba públiku. Ho baze ida-ne'e, sira determinadu hodi kontinua halo esforsu ba buka lia-loos hodi atinje ba pás no justisa, hodi hakonu direitu povu nian. Mezmu sira barak saran sira-nia vida iha risku nia laran, Prémiu Maria Goretti mós hanesan meiu ida atu kontinua enkoraja jornalista no ativista sira hodi kontribui ba pás no promosaun direitus umanus iha ámbitu harii sosiedade ida ne'ebé sei la repete tan hahalok violénsia no krime kontra umanidade. Atribuisaun prémiu ne'e realiza tanba rekomendasaun SEGA ne'ebé hakerek kona-ba kontribuisaun husi jornalista sira durante luta ba libertasaun pátria. Hahú husi jornalista australianu na'in-lima ne'ebé hetan asasinasaun husi militár Indonézia iha 1975 iha Balibó. Iha dia 16 Outubru, iha fatin ida-ne'e mós sai fatin ne'ebé mak hahú hodi sakrifika tan ita-nia jornalista timoroan sira, hanesan jornalista Bernardino, Sander Robertones, Roger East, Agus Muliawan, ne'ebé mak hetan asasinasaun husi milísia no militár Indonézia antes, durante no depois konsulta populár. Ho kontribuisaun, servisu no sakrifísiu sira ne'ebé mak jornalista sira fó ona, mak iha relatóriu SEGA rasik hamosu rekomendasaun kona-ba oinsá bali jornalista sira-nia kontribuisaun liuhusi rekomendasaun SEGA kona-ba direitus umanus atu hetan partisipasaun, kona-ba direitu atu hetan partisipasaun no garante ba liberdade ne'ebé esensiál. Iha rekomendasaun tolu ne'ebé mak mais prinsipál. Ida, ema hotu-hotu ne'ebé halo publikasaun, jornalista no seksaun imprensa hotu-hotu tenke rekoñese katak sira-nia responsabilidade ne'e buat ida ne'ebé importante tebes ba sidadaun sira iha Timor-Leste, no mós sira iha responsabilidade profisionál boot ba notísia ne'ebé independente no loloos. Informasaun hirak ne'ebé hato'o no mós pontu de vista alternativu kona-ba problema públiku ne'ebé importante ba setór oioin iha sosiedade timoroan. Rua, imprensa halo atividade kondekorasaun anuál ba servisu jornalizmu investigasaun nian, ne'ebé jornalista timoroan sira halo, no kondekorasaun ne'e fó atu hasa'e onra ba jornalista hirak ne'ebé mate ona iha Timor-Leste, bainhira sira halo sira-nia knaar buka lia-loos durante períodu 1974 to'o mai iha 99. Tolu, atu rekoñese no kaer metin nafatin importánsia fundamentál.